seuntai rasa. Dalam hening, kita selalu berbisik. Dalam hening, kepala selalu menimbulkan perbincangan. Dalam hening, jiwa mengerucut sekecil mungkin. Kita adalah dua insan yang sedang jatuh cinta, terseret begitu dalam, hingga tak tahu jalan pulang. Aku yang sudah sejak lama menaruh hati atas dirimu, memang tak pernah bisa untuk lepas ataupun landas. Kita, sudahkah baik? Kau tahu, kita tidak baik-baik saja dengan rasa ini. Kau juga tahu, kita sedang ada di garis segitiga. Bergerak tanpa tanda, berhenti tanpa aba-aba, bergilir untuk merasa bimbang. Entah bodoh atau memang tidak mengerti, dengan bangganya aku pun berkata, sekali lagi aku siap berada di sampingmu, walau hanya berperan sebagai badut. Tenang, topeng senyumku banyak. Walaupun habis, aku bisa membuatnya lagi, hingga kau merasa dirimu benar-benar baik. Aku yang selalu ada saat kau dikhianati. Aku yang selalu ada saat kau jatuh akibat pangeran dengan jubah berkilaunya. Dan aku juga yang terus-menerus kau sia-siakan saat di sampingmu berdiri dengan gagahnya si pangeran dengan jubahnya. Cinta memang buta, tak melihat sisi mana yang ia tempuh. Bahkan cinta begitu menjijikan, hadir di mana saja. Tidak lelahkah dirimu terus-menerus menjatuhkan air mata hanya karena si pangeran yang belum jelas itu? Tentu saja, kata-kata itu hanya terselip di kepalaku tanpa bisa kuucapkan di depanmu. Sekali lagi, aku mana tega melihat orang yang aku cintai terluka, meski aku sendiri dibuat luka olehnya. Salahku tidak pernah berani untuk memberitahu isi hatiku. Tapi sampai kapan? Apakah aku harus jatuh sedalam-dalamnya agar kau sadar aku telah hilang? Atau aku harus kuat menahan ini semua agar kau bisa berulang kali mengempaskanku? Demi seuntai rasa, waktuku terbuang percuma. Maybe I never knew what I really wanted, but looking back I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing